Salvete, amici. Amata no mihi est, et facio pelliculas latine. Hodie quaquo Tteokbokki de website de Mangchi. Mangchi est femina Coreanica, quae prescripta facit et cibum Coreanicum coquit in YouTube. Well, tutube. Tteokbokki est pomentum vel jus conditum et calidum est. Capum viridem et colorum de arusa habet. Antea feci colorum de arusa cum farina de arusa sed hodie non facio. Colorum de Amazon.com habeo. Sed saepe habeo garatiac colora culendrata. Subor est dulcis et aromaticus, conditus, multum piper rubrum habet. Gochujang, gochugaro, piper ruber est. Bonus est. Condensus est. Jus coquis, donec condensum est. Saccharum habet. Una lingua de saccaro. Una lingua de gochugaru, piper ruber est. Piper Coreanicus. Polvis de pipere rubro. Gochujang est conspersio de pipere rubro. Fermentata est. Kimchi quoque fermentatum est. Quoque est donjang. Conspersio fermentata de leguminibus. De soy sed piper rubrum non habet. Solum soy. Mangchi pisces utitor, sed ego non utor. Mangchi dicit pisces partes magnae sunt, sed interdum homines allergici sunt, vel pisces non edunt, nescio. Idoque Tteokbokki sine piscibus facere potest, sed Mangchi dicit necesse est pisces uti. Quoque ovas duras coctas in jus pono, segmenti ovae, offalae sunt. Volete, amici. Amate et subscribite, quaeso. Quoque volo plus pelliculas de cibo facere, prescripta de appicio, archi magirus Romanus antiquus erat.